I whakahaerehia ngā whakataetae waka ama o Te Puku o Te Ika i Karāpiro i ngā rangi whakatā nei, ā, i reira ka whakamānawatia tētahi o ngā wahine toa rawa atu o te waka ama, a Kiwi Campbell, i riro atu nei i ngā wiki tata nei. E ohorere tonu ana te maha o ngā kapa waka ama i tōna matenga, ā, nā konā anō hoki i āta tohua e rātou ā rātou mahi i ngā rangi whakatā nei ki a ia. E mihi kau ana ki a tātou katoa, thank you for celebrating another amazing day, this is day 2 here at Te Puku o Te Ika Regional Sprint Championships, atu i Karāpiro 2024. Ka pupuru i te hoi, ka pupuru hoki i te pouri me te ohorere. E tangi tonu ana mātou o te ao waka i te ngaromanga o tō tātou wahine toa a Kiwi. Well, we actually brought some pink pōtaes for us today and we put a little kiwi on here in remembrance of our beautiful friend. So this is for her and her whānau that, you know, we think of her every day and, and, and her whānau as well because it, it's not easy for them either as we're all struggling, the whole country struggling with her passing. Tangi hotuhotu ana te ao waka ama ki tērā o ngā mātanga, tērā o ngā māreikura o te ao waka ama, hara i Aotearoa nei anake, engari huri noa i te ao, ko ia tētahi o ngā tino toa, ngā tino kaiako, ngā tino kaitautoko i tōna karapu a Horouta, tae atu ki ngā karapu katoa o Aotearoa. He ohorere tonu tēnei, tēnei āhuatanga o, kua, kua tau ki runga i a Kiwi me, me tōna whānau, nā kāre e kore ka rongo whānuitia tana ngaro i ngā whakataetae ā-motu kei te heke mai, nā, ka kite pea i ngā hua o ōna mahi me te kaha tonu o te tū o Horouta. Ko Te Toki tētehi karapu tuakana o Te Puku o Te Ika ka whakaatu i ōna aukaha. He pai te hoki mai, nā, kua, kua kite, kua tipu anō te waka ama ki roto i tō tātou rohe o Te Puku o Te Ika, nā, ka kite i tērā me te nui o ngā tīma kei te hoe i te wai te rā nei. Kua hoki mai te tīma tuarua o te ao waka ama, OCC nō Te Arawa, ki te whakatairanga i ō rātou ake pūmanawa. We competed at the World Sprints in Hilo, Hawaii. Came away with a silver medal and a couple of fourth places. And then a couple of our boys stayed on in Hawaii and done some long distance events as well. Kei reira hoki ngā kapa taiohi pērā i a Rāhui Pōkeka, Hoi, kawe wareware ki ngā wāhine pakeke. The club's been around for a long time, I've paddled on and off with the club for over 25 years. Yeah, so it's good to be back in the club colours again. And we've got, I think, maybe one of the most um, paddlers at this regatta today. Ka hoki mai ngā kaihoe katoa ki Karapiro hei te marama e tū mai nei mō te whakataetae ā-motu, Pōtaka Maipi, Te Karere.